Ket kasunen disavo ševo negirinalo šerijati. Ciden tu men lestar. Soski si duj vrste šejhija. Šejhija e Allah eskere, hem šejhija e šeitan eskere. Moram te vakerav keren mangi halali, bud poviše si šejhija e šeitan eskere. Mire praljale. Mora amente borinamen o kolema nušenca kova so kallarena e ševongoro autoriteti o lente na vikinalen šejhija, ola na sa združirena te vikinalen šejhija. Soske ola samo čivena kava tađi, ama lengiri buti lengire dejla si kavena šeitanska em bilačenčinska uka. Durjoven taro asavke šeljera. Makerin saygija asavke šejhinge. Assalamu alaikum, rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Mire mange saydime prelalen tay mire saydime peynalen. Ko akava avutno vakti kapin đeravtu me neke temaja isto tarikatsko dimenzije, pošto kergju mek dersi bašo o adabija eke ašikongere dervišengere, pak naredno italo tekerav jek tikno nasihati, jek kratko nasihati, te vakeram nešto baši hem sojo doa šejh, sar trebala to olek šejh. Da li si šejhija kalevak teste? Kolaj tale odula nišajna sovajlani to olek ševo ili adabija. Prvo ka počinav e lafea prvo soznačinala šejh. Šejh o izvor leskoro avela tari Persija soznačinala puro, a simbolizirala mudrako. Šejh simbolizirala jek manuš kova su isile mudrost. Šejh značinala jek uputivači soko uputinel manušen kodini islami so dopuštejne e Allahesko. Šejh značinala kova so kasikaval tuke od tajne tasofeskere. Šejh italo jek manuš kova so pašakerela tut, hem uputinela tu ko duhovno putovajne ke Allaheske ko rahmete. Šejh italo baro mana paributitovel. Odoneske da šejh isto isile naziv sar muršidi, učitelj. Šejh isto značinala kamili muršidi, savršeno učitelji ili savršeno manuš. Kova su leske itale pravde o horizontija, o leske pravde itale o duhovna zavese, o duhovna tajne kova so o Allah nagradinala na dole. Тове шейх ки права смисла елафеске, требала товен тут дешудуј својствија. Одла дешудуј својствија, со требала е кешево товел, требена товеле дуј својствија е Аллах ескере, дуј својствија е пейгамбер ескере, дуј својствија е Хазрети Али Аскере алейхи селам, дуј својствија е Хазрети Хасан Ескере алейхи селам, дуј својствија е Хазрети Хусейн Ескере алейхи селам, hem дуј својствија е Хазрети Фатима Кере Захра селамулаји алейха. Колајтале одла дуј сари не по дуј својствија, односно дешу дуј својствија со вајланите олеке шево. Прво, вакергем дека дуј својствија требена товеле е Аллах ескере. Колајтале одла осетари та е огафар. Осетари тало заштитнико, покривачи, а огафари тало те опростина.
со значина лакава. Јекшево требала товол заштитнико бире ашикомро, бире мухибенгоро, бире муриденгоро, бире ученико. Гафар те опростинал. Те опростинал буто коле манушење, кога со каши лесте керена неправда, или те опростинал товол мануш кога со будка манјел те опростинал манушење ленгере, грешкенге со керена премалесте, или баши неправда со керена каши којекше. Ојавера дуј сафатија со вајлани толе кешевој тале е дуј сафатија пекамберескерез алейхи селам. Кола талоа прво сафати тало о милосрдност, емо дујто о амалипе. Јекшево вајлани толо рахмечија. Милосрдно, хем товол амал. Теджанел товол амал сариненцар. Буд важна дуј сафатија тарамаро пекамбери саллаллаху алейхи ве селем со вајлани кешевото. Јавера дуј сафатија со вајлани кешевото вели тало е Хазрети Али Аскери алейхи селам, а овај тало прво сафати о праведност хем о мудрост. Јекшево требала товол праведно, требала товол хакикатно, хем требала товол мудро. Ојавера дуј сафатија јекешево мора товеле таро Хазрети Хасани алейхи селам. Кола и тале овла дуј сафатија, о прво сафати о искреност хем о миролюбливо. О Хасани алейхи селам сине буд искрено, хем миролюбливо сине. Јекшево требала товол исто искрено, хем миролюбливо. Па оденески препоручи мој талак лади сафатија исто товен јекешево. Ојавера дуј сафатија тале е имам Хусейн ескере, кола и тале адла, о прво сафати тало товол жртвености, хем товол дукавно, те пинџарал и дук. Ако јек шех, ако јек муршиди, ако е камили муршиди, насине жртвеност, односно насине шехити, наки права смисла товол шехити ко джихади ки војна, физичко војна, него товол жртвеност джихади ко по нефси. Джихади те керел пе нефсеа, те си кавил пи жртва, односно те керел зух тари акеја дујнаја. Те повлечинол пес тари акеја дујна, а те посвитинол пес е Аллахеске ко праведност, е Аллахеске ко рахмети, хем сарсова керјум, јекшево мора те пенџарел и дук, хем мора те овеле јек дук. Која е тали одеја дук? И дук е Ресулескири саллаллаху алейхи ве селем. И дук е Ахли Бейтескири алейхи селам. И дук е Имаменгири алейхи селам. Хем палуне дуј сафатија јекешево требала то веле тари Хазрети Фатима селамуллахи алейха. Ковај талодва јек сафати о сабри хем о ками бетова. Јекешево ако насинеле сабри, ов нахалило тесавуфи, ов нахалило о суфизам, ов нахалило о ислам, ов нахалило о ибадети, ов нахалило о инсанлуко. Ако јекешево нанеле сабри, ов нашти пире ученикон, пире мухибен, пире талимен, те упутинелен кочачуно, искрено, хакикатно, друго. Одолеске бути важно, а кава сафати тари Хазрети Фатима, довел јекешево, а одовајтало о сабори довеле, хем о љубав. Јекшево вајлани товол саринење поединачно е камнипе. Олескоро камипе мора товол буд правдо, хем буд искрено, карши са олескере ученика, односно лескере Хасавија. О љубав, не само карши ко Аллах товол искрено е праведно, хем хакикатно, него хем према пире учениконде со касикавелен о тарикаско друмо, со касикавелен о духовно друмо. Јекшево, ако на накла о мекамија, е нефсенгере,
хем на доресла ко најтикно мекано штарто ќе ше воскоро, ов на не шеих од вас што требало. О шеихија, улавена без исто ко дешу дуј сорте шеихија. Мека ти навлентумиње, кава ке равлентумиње коладла шеихија, ама во однос евремеске, мена не те вакиравтумиње поединечно кој сар сојтале, него само ка вакирав којтале одула дешу дуј врсте шеихија со исјамен ко амаро тарикатско тасауфско учење. Прво, тало шеих Илим, дујто шеих Мерасим, трито шеих Мерџу, штарто шеих Мезун, паншто шеих Мухакак, шовто шеих Текие, ефтато шеих Тербие, офтото шеих Теркие, о ејнато шеих Заде, о дешто шеихул Камил, о дешвиекто шеих Хал или Хал шеих со вакерено. Дешу дујто шеихи тало шеих векил. А клајтале од дешу дуј врсте шеихија со постојнина воопште ко тарикаско тесавовско наука, односно учење. Кралјален, те ове учители, те ове муршити, те ове савршени учители, требала тачно те пенџаре бушукар о Корани, требала бушукар те пенџаре о шеријати, требала бушукар те пенџаре о хакикати, о тарикати, о марифети, о кутбијети, удубијети, нубувијети. Ама не само те пенџарелен теоретски, него ем вајлани ки практикате си каве дека сијан пенџардоко од лабуќа, хем практично од лабуќа практизиринеален котиро хајати. Јекшево вајлани тоа урнеко, вајлани тоа пример пире ашиконге, пире дервишенге, пире учениконге. Јекшеих насминела тоа коруптирмо. Јекшеих насминела те бикнел очеизи е ресулескоро, очеизи е хлибејтескоро, очеизи е имаменгоро, очеизи е пиранегоро, те бикнеле ловење. Јекшево насминела те волшево паренца, јекшево насминела те кинел о шеја, хем насминела те кинел о анав шеих ловенца. Соске од ова на не хакикатно, од ова на не халали, од олеске ка одговорил лекшеих. Јекшеих требала те заслужинел тоа лекшеих. На само товеле илими, таро духовност, таро тесауфи, таро мудрост, таро шеријати, него хем вајлани товол инсани, хем ихсани товол. Ако јек мануш насине ихвани, ихсани, овнашти доресела омекаме ко духовности. Јекшевој тало упутивачи, учители пире, учениконгоро те упутинелен кој тесауфско мудрост, тесауфско илими, те шајте ове суфије. Суфија тове на Неколај. Суфија тове морате на ке саранда халија, па да би тове те добине о анаф суфија. Амен бушукар вакереа суфија се. Амен бутло ке вакереа шејхија се. Амен бутло ке вакереа дека сием дервиша. Ама те џана со значинела хакикатно шејхо, хакикатно суфија, хакикатно дервиши валлај, амен кадара те андинамен ко одова. Одолеске прелјален. Пазинен со керена тумаре чиненцар солена. Сар шејхо, посебно сар шејхија. Икерен од ова карактери, икерен од ова култура, икерен о респекти е тарикатескоро. Мамејларен о тарикати, ту мен насиен кадерлие, а мен насиен кадерлиете мејлара о тарикати. Икерен хем овен хакикатна шејхија. Сикавен о шејхлуко тумаро сар нури ко тумаро сафати. Тумаре дејла те сикавен дека сиен шејхија. На паренге те клон шејхо.
Na parengete biklen o hilafetja, na parengete kalen dervişya ili aşikya. Odvajtalo baro harami, hem odvajtalo baro munafıkluko. Ako yek şeyh vakerja tu menge na ne o şeriyati, tu menge na ne oruci, tu menge na ne o Kurani, mesyum tumaro Kurani, mesyum tumaro namazi, i tako dalje, i tako dalje. Ciden tumen tarodova šejh. Ovdane šejh su kavakerel e Allah je skoro čačipe. Ovdane šejh od vas ovajlanite si kaval tumen. O tarikati bizo šerijati na ovo. A o šerijati bizo tarikati šaj. Od oleske, ket kasunen disavo ševo negirinovo šerijati. Ciden tumen lestar. Sos ki si duj vrste šejhija. Šejhija e Allah eskere, hem šejhija e šeitan eskere. Moram te vakerav keren mangi halali, bud poviše si šejhija e šeitan eskere, nego e Allah eskere, sos ke dikaja ki praksa so sakerala bez. Barola džavipe, barone poverejne, morate promiri namaro hali, mire praljalen, mora amente borinamen o coleman uscenza covaso kailarena esce vongoro autoriteti o lente navikinalen šejhija o lana sas dužinena te vikinele šejhija. O lazas dužinena te vikinele šeitan. Soske ola samo čivena kava tađi, ama lengiri buti lengire dejla si kavena šeitanska hem bilačećinska ukja. Durjoven taro asavke šeljera. Makerin saygija asavke šehinge. Mire saydime mangte praylale. Keren halali soba kerava o čačipe. Keren mangi halali soba kerava o dova so trebela te vakeropes. Hem diken koanav e Allah eske. Koanav ehli beyteske. Koanav tumare pirenge. Promeninen tumen hariki pozitivno smisla, opravdinen akava tađi su ingarena, opravdinen od ova čeizi so piravena. Soske tumen sijen predstavnika e Resuleskere sallallahu alaihi ve sellem ve ala alihi. Tumen sijen predstavnika Hazreti Ali Askere. Tumen sijen predstavnika Ehli Bejteskere. Tumen sijen predstavnika e Dešudije imamengere. Tu mensien predstavnika e piranengere, tu mensien predstavnika e tarikateskere, tu mende, amende i sjamen baro odgovornost te šajte sikava očačuno drumo e tarikateskoro e te saufeskoro, odnosno te sikava čače sojtalo od ova duhovno putojbe ko Allah teđa. Od oborkaj mandari i si bud te vakerav, a kavajtalo samo je kratko so magnum te vakerav, sarvaj lani to olek šejho, kozom sortija šejhe ulavena pes. Save se fatija trebe na tome neke ševo. Hem sar trebela ek ševo te širinel o tarikati, hem te ikerel o čačipe e tarikateskoro. Džanava deka nekoj ka uvredinel pes, nekoj karakel pes, koja kava miro nasjeti. Keren mangi halali, ama o čačipe mora te vakerale. Mora o čačipe te vakerale, pa iako na ne amike koris. Mena vakerava deka me sium savršeno. Mena vakerava deka me sium bezgrešniku. Ama te pokušina sarine, pohari flekete čivako tarikati. Pohari te smalina od ova amaro nečestnost, te smalina od ova namaro manušipe. Amen sijem šejhja, amen trebela ko te kabeša, pala mende nuri te boka. Ko te kabeša, jek budbo šužo na sjeti, jek muhabeti takera. Nao narodo te naše namendar, nao narodo te na počitine namen, nao narodo te ciden pes amendar. Šejh te ove odajatali budbari budi, oven zaslužno akava tađi te činen kutu marošel. Ove saste, Esselamu alaikum, rahmetullahi ta'ala ve berekate.